She dunia iritsambaza, corona unu wade, ulo wa mdjuza, kudjushinda ya uziye uziye, wachala waiza, hidja toka mwana kubali tauba, ba wende na uza, be dunia irema mune, ba hato wana zaza, corona uwade, nawe muheba tsi wa huvumiza. Basiri heshima bwade mendji no kadjari tsambaza. Ba hata konyode, kodala osira tulilauza. Corona uwade wape utsena wesa weri fatisha. Narishile jasi ya zatwabi, wende corona rishile. Izidishe uwa saeni no, kashineri no kasa. Oh, mwana we. Oh, mwana we. Ortega Live, taarifa habari. Ortega Live, taarifa habari. Dunga, dunga udjuwe ezidjiriwo harumwa entsi ya Komori, pvwadzima na Ortega Live. Kuzidjokaya zitsidjo hambwa, kuzidjoka sirini zitsidjoka dhwahir. Ortega Live, taarifa habari. Waangalizi watukufu, mwastahimili rangu ndo malahoni hanyu ha udunga ye taarifa habari yahatru. Assalamu alaikum. Riwaswili wakati kawaida wa umwelesheani le djeleo lahe taarifa habari yahatru. Taarifa habari ikao itrendelwa harumwa zela mashini ni Shaihan Ali, harumwa utrangazadji Mze Farda, pvwadzima no usaidizi wa ishe ikao sha mandzishi shatrendelwa ni Mohamed Abdou Hassan Ortega, rangu la iho Ulaya Farantsani, Hilalidine Ben Cheikh, rangu la hunu Moroni. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngaribuwao ye taarifa habari yahatru yahe mfumoraru yinu, tarehi 8 yaho mwezi wa marsi mwaha 2021. Habari kamili. Ye madhwamana ya Komori ngwaparao owakomori walo Senegali warenge ze hadhari zahao harumwa wakati mdziro hama ndaunu, ikao ngapvo hawa ya itriso shabaya ivumiyao ye Senegal, ho mtrilwa shivani wa Ousmane Sonko, msampanga wahe ze janibu kinyume ne yezi wahe ntsi ya Senegal. Ambassadeur Amada Ahli, mashawiri wahe mhuu wa daula, hadjitamka. Narishiliye. Namna ngudjihisi, ngurambuo ukaya ngeladhimu wastehi sharia sha Senegal, ne ze kawaida za Senegal, ama nde hili wako uzifanya, hili wazifanyao. Ngedjo hushangaza leo, eka huishiya manga mna shenu wa Komori yandji harumwa za affaire izo. Hauka, wao wanazioni walo na akili, walo na maarifa, wadjuwao uka izo mbwana za Masenegale, wawaniao politiki ya Senegal, na haki za Kisenegal. Kaidja husu wadjeni, apvo nge apvo wanazioni, amini uka, wowo wao ngwadjo djirongoza. Ye shama shaho wanazioni walo Senegal wa Komori. Isho shama sha nvuu, shama sha djirma, shilo na madhwamana wa zasabuzi, ngwadjo dja urongozana. Ntsu amini uka ngapvo mna shenu wa Komori, udjo ndjia harumwa ndrongoo hama ndizo. Apvo nge ze famille zilo hunu, zaho wanazioni, owandru wauka makini, haukaya hena mna shenu yaro henda pvondze, wo ngudjo eza mbeha. Ela ngu ye situation ya déclenché, ngapvo mahadisi ya ndjiandzani baina yahe ye jumba la ubalozi la Komori lo Dakar ne sirikali. Mimi ntsina ushinda pvanu nahima pvanu nuhambia, hauka izo ndrongoo kuzofanywa na affaire étrangère. Ami na yakini ukaya, waziri wa heze habari za pvondze, hau le jumba la heze habari za pvondze, wizara ya heze habari za pvondze, kedjakiri keko dja hadisi Na one balozi wahatru mustakili ni Senegal. Kedjakiri ke wo kadja wadjuza zidjiriyo, pvao wamwambia za ladhimu yafanye. Sha zinu ndrongoo pvanu, amrongoo kidhwamana, hususwani wa zilo karibu ni zembapvwa za diplomasi, ya ukaya ye kawaida, wanazioni wasomao harimwa ntsi, na maraiya wadjeni walo harimwa ntsi, wo kwado ndjia harimwa siasa ya ndani, wo kwado ndjia harimwa mtafwanyo, wo kwado tsaha wandjie harimwa ze kawaida zile sawezi. Woyi mndru dhwamana wa siasa, yarengwa ne mahakama, wanketewa, pvadjiri baya hondro wahe watso d'accord, ngapvo wanazioni wahe université ya Dakar, wadjuha watia wanu wafanye maandamano, wewana ne polisi washindanao, ngapvo wanazioni wa Komori kapvatsi mdjeni ya ladhimu ndje pvwari yapvo, amini uka ye djirma yaho wanazioni no ustaarabu wahao, ye djirma hele shama lahao, no ustaarabu wahe ambassadeur wahatru, wadjoshinda wagabile situation, ili pvatsike Mkomori djo. Ngarendeleao ne taarifa habari yahatru. Ye idara ya twaifa ya utunda owalozi wajuliziwa ukaya ngapvo walozi wendji wapoteao harumwa bahari za hule ne Komori. Abdillahi Zubeiri nguzihakikisho. Pvanu, riparisa information, sha rakaitsi vérifier. Ya ukaya ngapvo walozi warondolwa ni meli, ikao iwabalia ipare kaya ngwao Biélorussie. Rinikiwa ze coordonnées za téléphone za hawo ripara nge kaitsi uketsi tiri ya hali. Sha iyo information kao nge bidi ni remonter, nione Interpol ile shinda hata ripare. Sha iyo tsi ndrongoo ya duka miracle, ka warondolwa ni meli, donc imeli wabalia ipare ka ngwao Biélorussie, wao wa Ndzuwani, heli rambo ya dini. Donc, yapvo, harumwa yole bila, yapvo ngapvo rikana vedette mbili tsena, ikao zi heli ya Somali, washindi wafanya plus ya 4 mois hata wadjoka washindi hunu. Wakana vedette ndraru tsena za heli ya Tanzania. Donc, yapvo rikana wandru wane waka wa heli ya Somali, na wandru sita waka wa heli ya Tanzania. Iyo nde situation générale. Halafu ngapvo ne ze vedette ikao zitrawa zikao ne hentsu tsanu harumwa bahari ya Komori. Ngapvo zo ikao walatsa ze moteur. Donc, situation iyo, c'est vraiment, c'est alarmant. Hafla ya hustakabadhisha zana za kilozi yendelea le tasi la leo iho idara ya twaifa yaho ulozi. Hu wastwa wahe Banque Mondiale ne projet Sofish, no mtiniyo shime wahe garde-côte. Naridunge windji wa maelezo. Hazi yahe projet Sofish, ili rishinde risaidie walozi, washinde rihundre moyen ya ushinda riwasaidie, ezi problème ikao ndo wazihundrao ho bahari. Apvo nge yapvo, rende mwendo wa à peu près harumwa maha mili wanda miraru, ndapvo rakashinda rifinaliser, ricompléter ze matériel nécessaire ya lazimu rikenizo rishinde rifanye ze opération. Leo, ngadjo subuti rambe ngasi prêt, hunu centre ya surveillance de pêche, ikao ngiyo harumwa tutelle yahe direction de la pêche, hama nde heli nazamba ikao, ze ndrongoo zinu ngazifinansewa ne projet Sofish ya Banque Mondiale. Rono kao niveau opérationnel, ze ndrongoo sa ngasi prêt, haukaya rikofanya hazi na garde-côte. Yapvo, sisi, ze bureau zindra pia, zinu rikofanya hazi na garde-côte. Haukaya, mlozi eka hatawa, nge bidi yaonehane. Yapvo honehana nge bidi yakena shombo shidjo mtsongeza rimoni. Wakati leka honehana ndapvo wadjuka shombo sha lazimu shirohe shende shamtsahe. Yapvo ye procédure iyo ika ntete complet. Yapvo nge rindja ndziani, rika usélectionner no shambao balise. Balise, iyo système satellitaire ya suivi ya ndrongoo za baharini. Ikao ngendao avec des satellites. Izo zombo ikao kazitsi hunu Komori. Sha rika uzika, rifanya recherche ndasi ne mafournisseur ikao wo huza au niveau international. Rishindi risélectionner balise ndraru za type différent. Halafu ze balise zo risa rizihulu, rizilamu za ndasi na garde-côte. Apvanga zo subuti rambe ze balise ngizo opérationnel. Ngarendeleao ne taarifa habari yahatru. Ye dunia washerehi leo yinu mwezi 8 ya mars, usiku mhuu wahe mdrumshe. Hussein Ahmed Djumwa nguriniko maelezo zaidi. Ye Komori sawa ne zentsi zabaki za ulemengu isherehi ye mfumoraru yinu tarehi 8 yaho mwezi wa mars, usiku mhuu wa dunia wahe ze haki zahe mdrumshe. Sherehi ikao ifanyishiha tafauti ne maha yapvira hele bwade dziro lishumpiao haraka lahe coronavirus. Ye komisaria yaho mrwaliano wahe mdrumshe ne mdrumme, ha msharikiano ne mazama mbali na mbali ya kindrushe, ho wastwa wahe daula ya Komori, ndo yasherehi usiku unu ha ndzia za visioconférence. He shwabaha shinu, ye raisi wahe she ikao sha uwaniliya ze haki za kibinadamu, Bibi Sitou Rada Ahmed, ili upvenushiwa ye daraja yahe ze hazi za udailiya ze haki za kindrushe pvanu ikao ndo zawaswili na rimwishiliye. Wasufanya hazi département nyingi. Pvapvo pvwa département yiriwao service de plainte. Service yinu iyo urenga plainte za mtru ikao mba adhulumiha, asona mba katsahenda justice, hau aende justice be roho yahe kayafurahi nazo zalawana, wasujua hudja rtwali le suala lahe, rilangalia, rangalia namna ritsoshinda rimsaidiye, na ika wantru wamanao, rishinde riwatiliya suluhu ini irongolwao médiation, na ika lahenda justice, rinde rionana na nyawalo hule, hata ritwali ntrongo zahe, pvwa wakati zitsokiri, pvwa wakati kazikiri yo de hali ye dunia. Be en tout cas, pvwa nyingi razifanya ne zakiri. Usembe na Djumwa, Moroni, Ortega Live. Iho Ndzuwani hafla inu iyo yendelea ho uwastwa wahe Ascobef, na rishiliye shababi mdzima mdrumshe yedjitamka. Egiho amba mdrumshe akolengwa ulisho zikashina amani. Wala akakobola tsena haki itsoko yontsi. Hamala ya handa, hana pvapvo taabu nyengi de akozenshi. Masikini, masikini wasi wa mtwashe. Hadi pvani taabu lizenshi pvwa suku litsoka dzokifu. Hadi pvani pvwa suku litsopvala izi haki za lazimu wasi wa mtwashe. Maulido hafidifu wa izindrolo za mtu. Assalamu alaikum. Hauka za kifu ye taarifa habari yahatru, ajali idjiri harumwa ye bahari ya Moroni wo usiku wa djana. Ne mlozi woyi yaka yarohorwa ni mfi havuku. Ama eza tambisha ye mlozi woyi, hama ye mwinyi ye vedeti, kadjafurahi we vedeti yahe yatsuoneha. Na ridunge wo ushahidi wahe mlozi woyi. Unda waniholela madji. Alafu waniholela madji, tsiwauzisa ka mtsina, sana, tsila mwa, tsibu, sa mtsina narongoa. Sa ila warudi waniholela madji tsena, alafu tsibu le djinga mrongo. Alafu waniwambia ka mtsina telefoni, wamba ngawana telefoni. Alafu wanikaila telefoni, tsireme namero. Tsipara handani mndru kadjadjusa, tsipara kado pvile mndru kadjadjusa. Hata kado ya sita ndo akaudjuse telefoni, tsiwambia ya mndru woka. Ambia mndru kadha ka tsifu, wanadamu wandrondowa, tsanga mihawazi. Afu, wala wandru wadjuse telefoni, hambia wala mwenye ngalawa, ele djawabu yadjibu hamba ka, ye meli no mweteli nguo yapvo. Halafu tsikati ha usiu, tsi nikawa we telefoni, tsama ntsina udjo urongoa tsena, ba uwo le suala yarongoa, halafu nimtabishi, ba ntsifu bana. Watukufu mwastahamili ha udunga ye matrangazo ya Ortega Live, hapvasa ndo rihitimishao ye taarifa habari yahatru. Taarifa habari ikao ika itrendelwa harumwa ze la machine ni Shaihan Ali. Harumwa ze paza sauti Mze Farda. Wadzima no usaidizi wahe she ikao sha mandzishi shatrendelwa ni Mohamed Abdou Hassan Ortega rangu nda iho Ulaya Farantsani, Hilalidine Bencheko rangu nda hunu Moroni. Na urenga ye shwabaha shinu rimbushirieni mbitse masihu mema ya khairi, na uomba Mwenyezi Mungu ronane harumwa taarifa za saya. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ahsantuni.